Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugod kayo alumar. Identero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri isus. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipa. Agtimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payang ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangkay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Nagasat nga aldaw, iti biyernes tayo amin sa pada papagayam, 11 mabilang, iti bulan ti Nobyembre 2022, idanon ka na kayo, ti ENR Online, ti sabali manen nga parang ti programa tayo, Damdamag ni Berto. Dari apo di pagayam yon ni Robert de la Cruz, kadwa di technical control ni Maki Paulino Agustin. Tapno da kami iti agdanggay nga mangidanong ka kayo, kadiri kang runana damdamag nga paggamumi nga mga pektar wenno pakasiknante amin asa nga pada. Digiti damag nga ingkam idanon iti detoy nga aldaw gagayem ken kabsat dito may bagbaga apo nga panagduras ti ekonomiya gagayem ken kabsat babaen iti liderato wenno administrasyon ni presidente Ferdinand Bongbong Marcos gagayem ken kabsat anya ti makunayo marik natay ka din aglalo kada tayo nga nakukurapay ti maibagbaga nga panagduras ti ekonomiya. Dandani kang kanayon nga dili kay rumwar apo nga damag seknan ti panagduras ti ekonomiya gagayem ken kabsat ngem para kanyak kasla saan na tayo nga madanon nga nabababa ti maibagbaga nga panagduras ti ekonomiya gagayem ken kabsat. Kabayatan na dagiti sabadi pay nga damag gagayem ken kabsat ni Senador Bato de la Rosa dimawat apo iti dispensa ken ni Senador Loren Ligarda may panggepa po kaditi panakatatap ni Ligarda nga daytoy ket adda pan nakainaig na kadagiti rebelde nga New People's Army gagayem ken kaabsat so nga padaan niyo apo no kasano dito idadawat ni Senador De La Rosa iti dispensa ken ni Senadora Loren Ligarda. Iri sa bali nga bangir gagayem ken kaabsat ama natay anak nga lalaki kritikal kalpasan na po detoy panagwala ti maysa nga anak syuman gapu iti panakaatiw na iti sanggol gagayem ken kaabsat ken kastapay adeti 13 anyos apo nga barito ije Pangasinan inikat ti maysa kadagiti barana kalpasan nga timayok apo ini maysa nga ride digiti peryaan apo iti nasaong lugar kakabsat ken gagiyem digitoy ken sabsabali pay kang runana apo dito inuman tayo ken ni apo barangay chairman Elviro Agoo ijay barangay Davila Pasukin Ilocos Norte ngamin babaen ti liderato na kalikagom ti konseho ti barangay nga mapapigsa wenno maamendaran apo dito existing ordinance ti barangay Davila Pasukin Ilocos Norte seknan kadagiti taraken nga aso dito pa nagisarsaritak ken ni apo kapitan nitay ket adukanon digiti disgrasya nga napaspasa makaglalo along National Highway ti Davila natataray ti lugan dita gagayem ken kabsat adun digiti disgrasya kunana nga dagitoy ket na namunganay wenno napasamak gapu iti kaadda digiti walang nga aso. One thing more gagayem para kanyak kadagitoy nga bulbulan Nobyembre aging ganat Disyembre no di pa ket aging ganat bulan ti Eneron karget ti tao apo ti rumwar kadagitoy pagtengan daga po iti Christmas season so nabayagan na parikot ti kaadda apo digitay walang nga aso wenno parikot digitay irresponsable nga agtartaraken iti aso dagitoy ken sabsabali pay ti maidanong ka na kayo ti lasod ti may isang oras para di programa tayo Damdamag ni Berto.
Daytoyen tinurore di kiti agisem kariri daan na lugan wenno di kiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, gem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka, ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy di imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu kay pagpilyan nga gowns di babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di kiti cottages. Adan pa iti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa. Gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtagikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto palipatan na paragtitipon. Gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok, ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo, ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly, at siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagitoy ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, 4th State, Parañaque.
Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipahay nga branch ti King Galito City Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue, dito nga paragtutudo agra iramanen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. No, importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive alnad tayo dito may iwasan talaga ora na niyan di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga ko na tayo men. Blood pressure, blood sugar, body weight. No makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive. Ay ket mapigilan tayo dito saksakit nga dengue. Tandami dito makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada. Nagurigor, handamit nga makarik natin madi. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure. Okay, tuloy. Ti programa tayo damdamag ni Berto, gagayim kay Kamsat. Ti dito kung daw po, makain naman tito ni Barangay Chairman Elviro Aguo, manipo na po jay Davila Pasuki ni Ilocos Norte. Inline na po kadito kalikagom, ti konsehong idadaulwan na, kas kapitan na po, nga amindaran or papigsain na po dito linteg, wenno ordinansa ti barangay, seknan kadito taraken nga aso. Ngem kasangwanan deta, gyaman tayo po ti TMT Construction Company, nga masarakan iti barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Babay na po kini Honorable Telwin Tapawan, kaming ti konseho ti ili ti Marcos. Agyaman tayo pa kini Ma'am Erlinda Ferminhood, iti barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Kastapay ti panagyaman tayo kini Mrs. Lydia Raquel, kini Gigi Raquel Turner, manipura po dyan Maui, Hawaii. Thank you very much ken ka Mr. Henry Afaga, manipura po dyan Pennsylvania, Estados Unidos. Agyaman tayo pa ni Mr. Loreto Tamayo, manipura po di Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onopre Durupan, manipo diti Wayanay, Hawaii. Gagiyem kamsat ni Ma'am Elis Tamayo, dito barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much. Dr. Alan Taylan, manipo diti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Agyaman tayo pa di Pugad Lawin North Courier Service, iti Balintawak Street, Lawag City. Babayang ni Engineer Neil Jose. Direketyo apong ipawit, kadagitay Kapamilyayo, Kakabagyan, Gagayem, UJ Metro Manila, Baguio City, Probinsya ti Isabela, ken Cagayan. Mapanin ipawit di kita iti na Pugad Lawin North Courier Service nga masarakan iti Balintawak Street, Lawag City. Kaya nagyaman tayo kada Mr. Joe Agtarap kani Mrs. Millie Espiritu Agtarap iti Eva Beach, Hawaii. Condolence kami iti Pamilya Agtarap iti barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Okay, so kaskuna ko na po, pagsasaritaan tayo man na po ti may panggip kadagiti taraken nga aso. Adun tinaibwis ti biyag na. Adun apo digitay napan iti kritikal a kondisyon, gapupay laeng apo iti kaadda digitay irresponsable nga addaan ti taraken nga aso. So nga medyo nagutiguta ka po, idi makitak dito post ni Apo Barangay Chairman Elviro Aguo, gagayem keng kabsata, barbaring isu dati makairugit mas na igigit. Ngwen no mas efektibo nga linteg seknan iti detoy. Idi linya
ni Apo Barangay Chairman Elviro Agoo, manipod Apo ijay Barangay Davila, Pasukin, Ilocos Norte. Okay, good afternoon Apo Kapitan. Thank you very much iti mo gundaway iti ENR online iti programa tayo damdamag nga ni Berto. Okay, so anat tinanggutigot kada kayo Apo Kapitan. Tapnon ti kasta adat dapay nga paigetan when no amendaran nyo dito existing ordinance yo seknan kadigiti taraken nga aso. Apo Kapitan, please. Bagal daw mo sa Robert, kinigiti buiboy ganyan tingtingig dito ENR, damdamag ni Berto. When nagpaiso dito Astray Animal Ordinance mikit naka-incorporate yung tax code mi di 2008. Nalukay ken medyo luputin inadaptar mi di 2008 ket rebeng kuman nga every 5 years ket ma-amendaran ket may update ay mina kasi napabaligi di penalties na. Imidatan madama dayte nagplastikan takmiki public hearing and dispensaram jak na isen dayte digiti na picture na aso kalding amin nga Astray Animal bakbaka pinitsura kadanagan na ken daging puwa dadjay Sir Robert nung jak ni isen tay moreno kasta anaganan madama tela kasi bale nakahang ambit nga aging ganat agad adaditi pagpunko na tayo mo na iikuyan na sa dunyang bayan nagpat at na kanya dan aksyon ang dawin no sa angin dumawat kang kumaditi Biblia kapag unarutan ket di damat aging ganat kita damat makaprovide ket napindas launa ita adda diti naipos yan tay Anti-Rabies Act of 2007 yan ta DJ DJ babain ka DJ ton di Biblia mi i-search minto ti content na tayo umaminton ti abogado tapno nag-igat dito pa naka-implementar then pa nangadaptar mi dito yung Anti-Rabies Act including Astray Animals nagigit nagpabakuna ti aso no daw may nagpabakuna tapno DJ ti Biblia min Sir Robert nga mang surot dito nga linteg tapno na amin pinag-implementar na kasi pag amo tayo dito dabil agad sa mesa isa ti kadakol na barangay ti entire Ilocos Norte along dito sa Copen na almost nga ni 5 or 6 kilometers dito barangay Damila ti National Highway iso nga narisgo ka digiti motorista magmagnaw yaman kasi as of now hindi ka yan announce bidigiti nag-picture kam ti aso taraken ket naglimbyo ngamitat medyo adumat man yung makikita ko iso nga nakagasgasat laon ito inpus na nga kasi isunton ti submit ko ay yuman ko yan ti abogado ti panaka nagigagayam ting abogado na mayor nos ken expert to may panggap ti paglintigan ni kasta no awan ti violation nga matalapos mi tapno ma-approve ran yung tasan bunyang bayan nen dito amendment na panaka-amendment na tapno no implementer min Sir Robert. Apo Kapitan, suka na gito, kunayo medyo timal na, may problema, may panggap ka rin Astray Animal. So, kanito yung ordinansa, saan lang nga aso, no dikit amin nga klase, tidingwen, ayok nga taraken, nga dikit yung mabulbulusan, Apo Kapitan. Pagpeso tayo sir, kasi ti Astray Animal, tabaka, animal meat, data, aso, animal meat. Alat tamanok kada ko adu kay problema kasi ay kalding amin nga animal bird considered nga Astray Animal kasama no ko kali Astray Animal sir. Okay. So kahit yung sa dita Davila, gagayam, kasi lumablabas akmet dita, saan lang nga ti problema ti aso ti ano? Kasi adupe ti bulos nga talaga, even kalding, I think urbon nga bakbaka yan ti kalsada. So di gito'y kasakupen no kwan deti ordinansa yo. When Sir Robert, gusto nga very specific to dito ordinansa kasi dito Anti-Rabies Act, mapanti aso. Tapos dahil Astray Animal,
mapanto iti amin animal nga nakaibot. So nga human meat digiti talagang eksperto ka digiti nga bambanag digiti linted so nga abogado pangyan ang kuan min tayen ti sanggunyang bayang ket aw mat aksyon da di mawat kan ti purmayan digiti sekretariat da. Ket ibagabi digiti sanggunyang ingay da sekretariat ko na dagiti kami da sekretariat aw mit may forward da nga kas guys so nga napanunutan min nga pag human kamlatan iti gusto nga abogado kay so dati makamo expert iti lenteg Sir Robert no awan ko ti ma-violate me kasi no adda madi ka di nga ordinansa iposublidan to manen so nga nabinbintas no human mean legal expert. Okay. Okay, so apo kapitan ana digiti manlagip mo nga kagagrabyan nga napasamaken dito barangay yo, especially kadeta National Highway nga sakop yo, nga deti ket napasamak, disgrasya man or nakagat or anyaman nasangdo nga deti ket gubway digiti kastoy nga bulos nga taraken kang ronan na ti aso apo kapitan. Idi kasangwanan ti pandemya Sir Robert agdadigiti motorista nga convoy paglulugbon da mga 3 years ago or 4 years ago nakamotor da nadumpat da di aso na slide da eksakto mo di help na lugan na nakakargal ket ni pasirok da si Jai nga natay da nga agasawa. Sir Robert, dito yung biyahero kat nagkapuda ti Metro Manila, nagkapuda ti Cagayan, probinsya ti Cagayan. Okay. Nung patali aso na slide ti big bike da, eksakto mo ti Logan na masabot da, isot ng lut-lut kanya dan kataksan-lasat na natay da nga kasawa Sir Robert. Kung awa na kaletag di, hindi sumangpeta kon pandigil lang picture yung pagpakita da kanya ng DJ Mesa nga kadadagsinan na napasamak ng barangay Davila. Kuldo nga dedikin aso ang hamin na identify dun no sinatakin kukuha na lagat konsensyan tulatan kung muna hindi ka digil pasamak sa Okay. Okay, adto digiti proposal nga nuwen ken mabalin dogtag panakay rehistro ti taraken nga aso kadada amin. Yan di plano yung nga ordinansa awan ti kasjay nga mabalin nga maipalaon no di amendment ti ordinansayo existing ordinansyo apo kapitan. Alam ko sa ko nakapagtitunulungan ti basita pang council ko na narigat ba't lang yung check lang agagaraw. Okay. Okay, so agamendar maaramid ka diti public hearing para or maibunong tulatan ti kopya di ordinansa after the amendments or panakang rebisar ti Sangguniang Bayan. Nagkabimit ti public hearing ng gati baga kanya da mapicturan amin aso ken agin ko di aso. Iti basis ket no baka met mapicturan mit agin baka ken gidi agin baka kastamit no kalding. Okay. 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 What if no digiti taraken ket umay dita from other barangays, digiti neighboring barangay kasla kuma dita umuna nga barangay ti Burgos paayas kun tayo ket isu ti manggubway ti kasjay nga grabe ti pasamak mapagsungbat da kadilat ta iti nga ordinansa nukas pagarigan apo kapitan. Alagat mo sa ko ti ordinansa namin Sir Robert within the barangay. Ket no urit siya no may dayan di barangay sumrek dayan di barangay covered no ko di ordinance Sir Robert. Okay. Okay. Iulit ko dati imo na nga sa ludsud ko kasla ko na indingan adda ka di ba pasamak nga nang gutigot kada kayo tapno no maaramid detoy wenno talaga nga likliklikan nyo nga adda ti mapasamak manen or kasla adda kayat yung adaptaren manibot ka dati anti-rabies law apo kapitan. Alagat awon kid nakana na napasamak na ba the Anti-Rabies Act of 2007 Sir Robert yung amati barangay anong tayo ti dapat nga anong tayo nga aglalo no dito nga nasisita nga banbanag narigat no sa dito lang aggunayen no adan kun di mapasamak at man dito pagkuguna tayo prevention is better than cure kung kanakalimiti ka kadwa
narigat ti papatay-patay ka dito dapat amutay amin ng mapaspasamak hantela ang bubuya ang latan. No, kayang-kaya tayong aramiden, kahit why not nga hindi aramiden. Sir Robert. Okay. So, anat ti kasla planom being the head, mangidaulo iti barangay. Tapnon totally nga ma-implementar dito kasi adut reklamo even the national law, the Anti-Rabies Act, Animal Welfare Act, nakatado nga linteg, gayam parang totless, awan tingipen di gito nga linteg. So itata, kaya yung patadimen tingipen dito nga linteg, babaen ti pan naka-amendar dito existing ordinance, anati kasla planom apo kapitan, tapnon ti kasta talaga nga ma-implementar ti kastoy nga linteg, dito unig ti barangay. Kapaman nga may marami di panakamendar di ordinance hanggang isabit na sigot isang gunyang bayan. Hanama kunak pa ikit hanamay ng corporate hindi tax code din. No pure nga solo ordinance ay nga duwandot pagbalinan na ay ordinance for the anti-adapting the ordinance of Anti-Rabies Act of 2007 kan di stray animal ordinance amended tapos upon the approval of the Sangguniang Bayan ipusmi no po iti digite either social media digite pag simbaan eskwela digite waiting shed kasi ipusmi then apaman may post within 15 days yata ada dite rest period na effectivity na apan di effectivity ket i-implementar man sa Robert asap na ron dito urgent no da pagkakitaan met digiti kaluguran tayo nga handing nga dito agbaybay may panggupta digiti pambanag. Okay sir, no adda mensahem kadigiti kalugaran nyo, especially ti pan nakaputar to dito nga amended ordinance, tapnon di kasta handa mabigbiglan to, digiti makangay. Go ahead po kapitan, go ahead. Alagat di nagpush da di kami mahirap pakinggan, magandang pakinggan pero mahirap magawa kung unada kan DJ kung imbaga kanyada we will do it ramiden tayo amin nakabulan tayo no may implementar dito ta no tipelang kadaanan na pamati kada digidi yung ugma pelang na pamati tayo tuturutan tayo awan ti papapalan tayo balbalyo tayo ada tayo itidigital age na una ni Presidente Marcos dapat dikitan ti surutin tayo sa Robert. Okay, maraming salamat Barangay Chairman Elviro Aguo. Thank you, sir. Ayun so DJ Apo iti takder apay nga bakayat da nga mas agbalin nga na mas efektibo. Amuyo adut linteg gagiyem kay kabsat adut linteg apo nga naputar na aramid manipo diti Sangguniang Bayan, Sangguniang Panlungsod, Sangguniang Panlalawigan, barangay, to include Senate, to include House of Representatives. Sa amin na napagpandayan linteg gagiyem kay kabsat ngem adda digitay linteg hamit ket di nga iso amin adda digitay linteg nga talaga nga kasla leon wenno tigre nga awan ngipen na totless lion nga kunada apo ti Ingles gagiyem ken kabsat ket sabi apo ta agbalay gid ati nga gagem ni Apo Barangay Chairman Elviro Aguo ket maliklikan ti pannakanayon digitay tao nga makagat even makagat apo basta-basta ti makagat ti aso aglalo no dahan nga bakunado ti aso adda rabies na nga kunada gigiyim kay kabsat sigurado mapanti alanganin o DJ nakamami sa disgrasya when malagip ko DJ dakpere ti radyo idi apo si memplang dapo na panda di sirok di lugan natayda nga agasawa adupay ti sabsabali saan lang nga dita Davila but yung Davila kasi apo at dog nga barangay detoy gagigim kay kabsat may sa kadagiti kalawaan no di ba isun sa pagidit kalawaan na barangay itintero a probinsyate nga Ilocos Norte di ba may move pa noon na aramiden da nga may sa nga ili ti barangay Davila kakabsat kay gagiyem hindi amo no anat nagbanagan deto yung kasla kalikagom kadagiti munonan nga tawtawen kakabsat kay gagiyem ti kaaduna saan lang nga deta apo han lang nga disgrasya han lang nga panagkagat nagaduti reklamo gagiyem keng kabsat even adapay parke idi plaza nga ag problema dito first district gaputa
imbes nga digiti napintas nga mulmulat ti makitam, ijay, sorry ka digiti mga na, kada gitay, DJ Plaza da, saan metten ta digiti metten agsisipol nga aso, agtataray nga aso, to include drugit ti aso, gagayim keng kamsat, ada friend ko ini dito sentro ti Lawag, gagayim ko na kanya kita pangaasiman kun dinareman digiti digiti karubak nga dabulos nga aso na kasi dito garahe na i-compound ka dito balay ko kunana ket no isirek ko dito lugang ko mapaligayan na tayo rugit ti aso sumrekto yan ti garahe maangot yung mga ganon gigiyem kay kamsat at dapay krimen nga napasama ken ni aso na pananginit-ngit tetaraken ni karuba na Sos Maria Josep binalbalabag na, minalmalo na dati aso, di jayen, nagpungtot ni akin aso, pinaltugan na apo, di karuba na. Ado di kita kas jayen, gagigim kayong kamsat, iso nga, dapat lang apo nga maipaayan ti importansya. Ado nga tikita ko na, ada Animal Welfare Act, ada Anti-Rabies Act, yung Anti-Rabies Act, di di ba, mo nga maki yung multa. Ngayon, mawamit apo ti pa kayong implementaran na. Nagadadot pasamak. O kasla di kita. Desgrasya. Manupulon. Manugasutin na desgrasya apo ni napaspasamak. Nga, nunatay di kita na desgrasya. Gapo diti kaadda diti taraken nga aso di kalsada. Wino limasat nga gulpe. Gapo diti isunakit bulos. Di mo masapulan. Di mo ammo. No sinot akin aso. Anak ti salbag. O, ije dingras. Diya ka mo no. Anak ti anati nagdurasan ng investigasyon na detay detay farm na detay naging classmate kong abogado ni Apo Gorgonyo sinerek ti aso apo 20 ket maysa nga manok nga parapallot nga rinibribo ti balor na gagayim kay kabsat natay amin digitoy. Aside from that, adupay nga sa Bali, 25 sa idi kainuman ko apo ni Apo Barangay Chairman na Teddy Rosqueta. Digitay nasugsugatan. Ije karuba na nga barangay, gagayim kabsat di Barangay Kali, adapay gayam sa Bali, nga rinaot, dijay nga nakalusot, ngano bulos nga aso, gagayim kayong kabsat. So, dire mo, di ba, iso nga, nung babali na po, kaspagarigan, agbalin deto ya po nga umuna, nga kaepektibuan when no addaan tingipin alintig siknan iti detoy arami din tayo already kita pagtatalunan aggugrupo di kita aso agga-asosasyon di kita aso mapandan to agtatarayan ti kaimula abawang kaimula mais adadami namin gigigim kakabsat awan nagbalbalinan ni maisen awan nagbalbalinan ni bawangan na tukkuldan gagayim kay kamsat so da duma di kita padang agmulmula alaladan da apo ikikandat screen na lawlawlawin dati tambak piman tapno di makastrek di kita dayo kada lumugar nga aso nga agga-aso sasyon nga aggaangat wenno aggababalla enjay kamulmulaan kakabsat keng gigiyem dito makagat manuna po tinatay nga nakagat ti aso gagiyem keng kakabsat Idi nagkita kami ni Apo manager ti PhilHealth ni Apo Juju Pangilinan ket nalaglagip na di classmate na nga uliteg ni Mrs. ko dito apaya nga natay gapo iti panang kagat ti aso gagayim keng kabsat dito di founding anniversary Apo ti Siasi SI nagkita kami ni Apo manager ni Apo Juju Pangilinan no yun nalaglagip na so dito Apo ket perwisyo agpayso nga ibagbaga tayo nga ti aso ti pinaka best friend ti tao nga taraken angem gayta nga kakuha na mabaybayan dete taraken mo te kunak nga ruden no oken pela dete aso ket apo inka arakop hello papi hello brownie kung kunam dida into no dimmakkel nabaybayamon tila mapan na paglublub sakan dida kada tila makalkalkal na nga basura nga lamlamuten wenno kangkanenen tunukan nagkarabis tunukan di mo matdigdigos nagkwerong gagayem keng kabsa detan ati probleman wenno saan timet pagturugan nang kita tinga ta kalsada gagayem keng kabsat aglalo ti bigbigat diri sumingising ti init sintiren nyo di jay mapan agpakagkag di kita aso yan tating nga ta kalsada isudan tot busbusinaan di kita ko wenno saan nagalabigbig lang alimasat gagayem keng kabsat di jayen desgrasan especially apo di kita
nakamotorsiklo. So, may saka po kadito mangi daw-dawat, nga sapay kung mataagbal na igideto po nga kalikagom, ti Biang, ti Barangay Davila, pasukin Ilocos Norte, tapnon ti kasta agbalin nga modelo, ket aramiden diri sa baling nga barangay, nga ikanda po iti importansya dito, nga saan nga basta napanday nga linteg. Naramid nga ordinansa nga kaskada ni national law, gagihim keng kamsat ngem awam met apo ti madusa gagihim umuna di mo mabigbig no sinot akin aso ure adda linteg dilat ta suburot ti tao di met agigalot di met aggaramid ti cage wenno kulong na kakabsat keng gagihim iso nga mo yung naturedak nagsaot mapaniknikan digiti karubak diti barangay mi nakagalot amin nga aso mi gagihim keng kabsat iso nga DJ apo masapul nga suruten tayo apo nga agtuturay ti barangay no nasken nga aramiden nyo ti kaska dito iganwat ti Biang ti Barangay Davila tapno epektibo dito nga linteg aramiden nyo para iti proteksyon ti adu nga tao dito po when no pan nakasalwadda or mabalin niya pan nakailiklik dito disgrasya ang mabalin na mangitunda iti ipapatay. Daytoyen tinurure digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, idikaw dyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ginubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatan dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu kay pagpilyan nga gowns sa babae kastameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa ay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtagikwa ken di agserbi kada kayo umno a lugar pare ti dinto palipatan na paragtitipon gaputa si degi ti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar kada kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Okay, 38 nga minutos tira palabas kalpasante oras tayo alas 12. Thank you very much si TMT Construction Company nga masarakan ti Barangay 48A Kabungaan North Lawag City. Babayin kini Honorable Telwin Tapawan, kami nga po ti konseho ti Ili ti Marcus. Agyaman tayo ba kini Ma'am Erlinda Ferminhood, maniboda po iti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo, maniboda po iti Waipahu, Hawaii.
ni Mr. Onofre Durupan, manipo di Wayanay, Hawaii, ni Mrs. Lydia Raquel, ken Gigi Raquel Turner, manipo da po ijay Maui, Hawaii, ni Mr. Henry Afaga, manipo da po ijay Pennsylvania, Estados Unidos. Thank you very much kay ni Ma'am Elis Tamayo, dito Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Thailand, manipo dito St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Pugad Lawin North Courier Service, iti Balintawag Street, Ciudad Tiluag, babaeng kini Engineer Neil Jose, digiti kahit yung ipatulod, ipawit apo, kada kitay kapamilyayo, kakabagyan, or gagayem yung aday di Metro Manila, aday di Ciudad Tibagyo, wenno ti Provincial Cagayan ken Isabela, sindadaan, nga akomodaren deta ti Pugad Lawin North Courier Service, iti Balintawak Street, Lawag City, babaeng kini Engineer Neil Jose. Thank you very much kada Mr. Joe Agtarap, kani Mrs. Millie Espirito Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii. Tuloy, tintay pa nagpipindadamak. Mapantayo apo iti biyang ti gobyerno nasyonal. Dimuras kano ti ekonomiya ti pagilya na Pilipinas, iti deti may ikatlo, nga iti may ikatlo nga kwarter, ti tawen gagiyem kay kamsat gapo ta uray no addam ibagbaga nga inflation no kuna tayo kaabsat kay gagiyem adda inflation ngem dimuras bimasit ti kalidad no inflation no kuna ti purchasing power deti puwersa ni kwarta nga gumatang ken mga gumatang iti anyaman, and at the same time to include services. Manangato ti interest rates gagayem kay ngabsat adalat ta pa nagduras nga may baga ore nangato ti interest rates bimagsak ti balor ti piso gagayem kamsat ken global challenges. Ti report apo manipod ti PSA when the Philippine Statistics Authority ti gross domestic product or GDP ti pagilya na Pilipinas ti ngimmato iti agarop 7.6% iti napalabas nga bulan ti Hulyo aging gana ti September iti deti nga tawen nga mas na ngatngato apo ngem ti dati nga 7.5% nga GDP growth iti may kadwa nga quarter ti 2022. So a matter of 0.1 ti nagngatwan na. Ti GDP report ti third quarter para iti 2022 ket nangatngato iti 7% iti GDP growth ti third quarter ti 2021. So nangato ano i-compare mo apo last year same period gigiyem ken kabsat nangatngato para iti tawen na 2022 no i-compare mi di 2021 Digdi kang runaan kano apo nga nakatulong iti panagnato ti growth development product when GDP gagiyem ken kabsat ditoy pagilyan when growth gross domestic product kuna kuma gagiyem ken kabsat ket isu ti household consumption investment panag-invest wholesale ken retail trade repair kadagiti luglugan financial ken insurance activities kastamet ti construction, agriculture, forestry, fishing, industriya ken sabsabali pay nga serbisyo. Segon ken ni balisakan tinedo director apo ti ngato ti growth rate ti pagilyan nga Pilipinas iti may katlo a quarter ket nangipan iti may kadwa nga linya ti pagilyan iti Asia nga pumimpintas ti ekonomiya na umuna ti Vietnam sumaruno ti Indonesia gagayem ken kaabsat ayon so DJ apo come from Philippine Statistics Authority and the same ken kasapay apo iti biyang ti National Economic Development Authority or NEDA. Okay, digiti eksperto apo iti biyang ti ekonomiya. Sino ti maysa kadagiti rumrumar apo ti pinaka eksperto iti biyang ti ekonomiya? Joey Salceda, Diputado Joey Salceda gagayem kay kabsat representative coming from Albay. Maysa dito apong expert, ekonomista gagayem kay kabsat. So ni Salceda, Diputado Salceda patsen na when the chairman apo di House Ways and Means di Kongreso when the House of Representative Albay Representative Joey Salceda nga saan laing nga tsamba ti na-record nga panagduras ti ekonomiya iti Marcos administration nga mangipakita wenno pagilasinan iti na isang sangayan nga puwersa ti ekonomiya gagayem ken kamsat nupay dadakkel dagiti karit iti entero alubong nga detoy ket karit nga subsubaen met ti pagilyan tay nga Pilipinas. Inaramid ni Salceda
ti nasaong assessment kalpasan ng parwar ti Philippine Statistics Authority idi kalman aldaw ti Huwebes ti panagngato ti gross domestic product babaen di 7.6% manipo July aging ganay di September idi daytoy nga tawen. Imunan nga pinatangan ni Salceda nga malabsan ti Pilipinas ti expectation ken makai-record dito tinangato nga GDP growth iti 7.5% ini may katlo nga quarter ti agda mga tawen. So kahit nasawen ada 7.5 ini nagbali na 7.6 angat lang apagkuti gagayem ken kamsat. Ada digiti sumagmamano consensus nga impaset ti sumagmano nga ekonomista hindi ba nakay-record ti Pilipinas tinangato nga GDP nga dahito ti impeteng ni Salceda nga saan nga tsamba no diket hususto nga panagduras ti naala ti pagilya na Pilipinas gagingim keng kamsat. Patsin ni Salceda nga dahito ket gapu ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos nga dakkel apo tinagbalin nga kontribusyon na iti pan nakayangat ti ekonomiya gapu iti panagbalin nga silulukat ti pagilyan iti international cooperation, policy continuity, friendliness to business, ken reaffirmation of our additional international alliance nga mangipaay iti stabilidad gagingem ken kabsata mangipaay iti stabilidad it is domestic ken international investors. Malagip yo apo idi before nga agtugaw ni Presidente Marcos ada digiti interview tayo apo may saka digiti na interview tayo ket ni apo abogado Arnedo Valera nga naka-base apo ijay Washington, Estados Unidos. So kuna ni Valera idi nga tirumbeng nga rumbeng nga aramiden ti agtugaw a presidente isu di pan nakidialog na kadigitay nasyon wenno sabali nga leader nga kaskengkwana ngem masapul at ipagsasaritaan ket ti development panagduras saan ket di nga may panggip ti armas pan nakigubat or business ti maysa kadigiti kang runaan nga pagpukusan rumbeng ni incoming president incoming PLD gagiyem ken kamsat. Okay, sublianan tayo ni Diputado Joey Salceda in base na gagiyem ken kamsat ti positive economic outlook iti 5 apo nga rason. Dito dinggen nyo apo dito yung sarsarita ekonomista dito amo iti ka level na dito nga ekonomista ket da apo dati nga presidente Gloria Macapagal Arroyo gagiyem ken kamsat kinuna ni Salceda nga kabalinan ti pagilya na Pilipinas ti mangsustener ti panagnato ti GDP aglalalo no inot ti panagship panagbaliw ti pagilyan manipod ti pandemic to endemic mode gapo iti COVID-19. Aminado ti agpampanday linteg nga dakkel nga pangta iti panang sustiner iti panagduras wenno economic growth ti sumaruno nga tawen ket ti inflation wenno panagbaba ti balor ti piso wenno purchasing power ti piso gagiyem kabsat na kayat nasawen nga maadaan pa iti panagnato ti presyo kadagiti kang runaan na magatgatang. So mapasamak di inflation nga gumato bumasit di balor di kwarta tayo. So mabalin nga dito iti mang tiped iti adadapay nga panagduras. Dito iti rason nga inikan ni Salceda iti pamagbaga ti presidente nga papigsaen na ti feed wenno makan pakairamanan iti fuel wenno gas. Yan yung yung gas. Nagpapahirap gagayem kay kamsat kada tayo nga Pilipino. Inayon ni Salceda ngayon ito muna nga tawen ti presidente ket makay-record iti napigsa nga GDP performance ti rehiyon ken daytoy ket maysa kadagiti kapipintasan wenno kaepektibuan iti entero nga Asia. Kayatan ni lawag pa ni Salceda nga adu digiti indikasyon wenno mangipaneknek nga maipaneknek nga pumigsa ti ekonomiya ti pagilyan iti panagnato ti remittance digiti OFWs ngumato ti tax collection iti dati nga bulan ti Setyembre umangat ti BPO apo digiti businesses nga agup operaren ngumato pa iti bilang digiti addaan ti trabaho nga umabot ti 4 milyon di ba the other day diti kaadda ti trabaho apo digiti Pilipino ngimmato ngimmato apo bimaba ti unemployment gigiyem kamsat. Kunapay ni Salceda
nga iti likudan ti economic growth adda pay laeng nga po pangtati inflation ngem nupay adda nagunudan nagudilan ti gobyerno nga panagduras nupay kasta ilalawag di Salceda nga adu ti middle class sector ti mabenepisyaran iti panagnato ti GDP rakurak pa ni Salceda nga posible nga bumagsak ti balor ti piso ket umabot ti 62 pesos ti kada dolyar. Ayun gagiyem ken kamsat. So dati po haan nga tsamba di jeti panang deskribir ni Diputado Joey Salceda Manipud Albay hindi pa nagnato ti GDP when no maibaga nga pa nagduras ti pagilyantay nga Pilipinas gagiyem kamsat babaen ti administrasyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Yung ano natin dito apo sa bagay hammet nga insigida gagihim ka from 7.5 gagihim kamsat nagbalin lang nga 7.6 so medyo lang katiting pay lang dito makikita but at the sign nga ngumato no dimuras tayo gagihim kay kamsat amo yu dito ti may sa kadigite pabida kadigite panagduras kada dami namin gagihim kamsat ngem saan apo nga mariknapay laeng iti masa no ana nga talaga ti kaipapanan digiti may ibagbaga nga panagduras kasi naka-steady te pay lang nga po ti rigat di ba adda pay panukala or move nga maingato ti sweldo digiti mangmangged gapo apo ti inflation gagiyem ken kamsat wenno pa nagbabat ti balor ti piso kakabsat ken gagiyem so di jay ipanpaneknek na nga agrigrigat pailan ni Filipino gagiyem ken kamsat amuyo kanayon nga adda may ibaga nga panagduras ngem amuyo pampanunutek nga rod ti pangyarigak malagip yu apo dete kinki naabot mo ba yung kinki maki dete silaw nga ijay butelya adda gaas ijay then adda pabelo na nga ngumato nga isu ti sinjam gagiyem kay kabsat tapno notnoten na di gaas ket addaranyag ijay murdong na gagiyem ken kabsat so parang ganon adda gaas nga ibagbagada ijay uneg tibute adda pa nagduraas nga ibagbagana ngem ni J. Pabelo ni Kinki wenno pagsilawan pagsaingan nga kuno tayo saan na nga maabot yun DJ development nga ibagbaga ti biyang ti gobyerno aglalo ka dito from 7.5 up to 7.6 does not trickles down the masses nga kuno tayo apo it Ingles saan nga maabot wenno saan na umabot kadigiti masa aglalo digiti marigrigat digiti maibagbaga nga panagduras so nga narigat nga kumbinsirem ti tao nga ibagam nga dimuras no saan da nga marikna gagiyem kay kabsat ngem sapay apo tababaen digiti indikasyon nga imbinsa-binsa ni Joey Salceda ket anadapay agtultuloy deti apo nga panagduras tapnon ti kasta maabot na dagiti adda ti lansad ti rigat nga tattao wenno Pilipino deti nga maibagbaga nga panagduras kakabsat ken gagayem DJ na apo ti tayo so nga dapat laeng apo nga agtrabaho mapataod ti adu nga pagtrabahuan lumakat ti magatgatang digiti kang runahan apo nga mangipakita nga addan ti panagduras gigiyem ken kamsat iti biyang digiti adda iti lansad ni kinarigat nga kunak iti pagilyantay nga Pilipinas hanga makaumanay digiti ibagbagada kasoy dimuras ti GDP kasoy kasjay agingga nga di marik na apo digiti tao ti ibagam nga panagduras wenno panagnamay ti biag kakabsat ken gigiyem di da mamati nga adda panagduras. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly.
at siguradong walang tinik na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi dito nga paragtutudo, agra-ira manen ti sakita dingge. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital, diti Siyudad Tilawag. Importante lang hapo no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo, dito may iwasan talaga. Ora na niyan di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga kuna tayo mayan. Blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ay ket mapigilan tayo dito saksakit nga dengue. Tandami dito makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada naggurigor ang damit nga makarik na ti madi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Okay, dapat na batbati apo nga 5 minutos kasangwanan o 4 minutos pa apo galauna manen padaanan niyo apo dito may kadwang paset apo dito panakaibasa ti surat nga nakay palaunan ti pakasaritan ti biag kinayat ni Paul gagayem ken kaabsat. Okay, dinggen niyo dito apo nga pasama ki Santiago City pagpanpanunutan niyo gagayem ken kaabsat dagitoy kastoy nga pasama kamuyo babasit hanga babasit digito kasi danatay nagtungpal apo itinadara nga trahedya ti maysa nga birthday party nga nakatayan ti maysa nga ama idinto nga adda itinarisgo nga kasasaad tinasugatan nya anak na kalpasan nga detoy ket bagko-bagkungen ti syuman detoy ama ti ama nga naabak iti bunong braso amoy bunong braso sanggol gagayem kay kamsat idi nagsanggol da nga kabsat deti apo nga pasamak idilaing rabi detoy dilaing rabi nga napasamak nabigbig tinatay nga ni Ruel Fabro agtawin to patapulo iti nem idinto nga maobserbaran met iti ospital ti agtawin ti 10 ket 5 nga anak detoy nga lalaki ken digiti ket agpapada nga residente iti nasao nga lugar sapsapulen met ten digiti pulis ti suspect nga nabigbig tinagan niya Jeffrey Pusilero 27 years old ken residente iti San Antonio Ramon Isabela gagayem ken kamsat deti suspect base apo ti report ti Santiago City Police Office Station 2 sakbay ti krimen agpapada nga bisita digitoy nga aggaama pakairamanan ti suspect iti birthday party iti nasaw nga lugar bayat ti drinking spree wenno pa naggiinom deti ubing nga parbo wenno pabro 15 anyos kasla deti kinarit na ti manungen na kabsat na iti ina siguro iti sanggol nupay kasta naabak dito inauna dito suspect apo tinamitlo daras nga nangitundan iti panagsisinuron dito agkabsat ag half brother nagunget dito suspect gapu iti panakakantsaw na ket kinarit na ti ububing nga kabsat na tapnon ti kasta ag dinnanugan dan adadi party birthday party gagiyem ken kamsat gaputa madlaw deti ama nga pabro nga talaga nga kayat nga danugen deti human na deti anak na isu nga naganawa detoy ngem
imbes nga dumngeg ni Pusilero iti panaganawa dito ama gagayem kabsat wenno agsyumang kenkwana nagbusor ket di nga daytoyen ti binulunan na iti panangasot na iti kutsilyo nga adda iti siket na ket ditan nga binagkubagkong na detoy agsyuman kenkwana iti nagduma paset ti bagina nga daytoy tinangitunda iti nakatayan ti lakay nga pabro. Si Maruno, idimalpas na nga binagkubag kong ti ama apo. Napan na kinamat ti kabsat na nga suspect. Kinamat ti suspect ti kabsat na nga nangabak king kuan iti sanggol. Ket ditamit den manen nga binagkubag kong na detoy pasan na ket naglibas. Naitaray ti ospital ti ubing nga pabro nga maagasan nga tapno maagasan digiti sugat na nagpanawagan met ti na ti suspect nga ni Gigi Domingo nga sumuko detoy kadito otoridad ket sungbatan na ti naramid na nga krimen. Kinunapay ni Domingo nga addan iti saan nga nasayata pa nagrelasyon dagiti anak ken ti anak ken ti asawa na gapu pay laeng iti panagtaktakaw ti suspect kadagiti tarakenda kalapati yus okay para kanya kapo api nga minadasanggol no birthday no inom latta dito may sa kadagiti sa balikat gigigim kay kaabsat na dapat digiti agdidebate may panggep ti politika agdidebate may panggep ti kwarta sa bali no adda kay ti paggiinuman no inom latta mabalin nga sa sarita kayo kadagiti naragsak ngem awan deti pikunan aglalo no adda ammom nga datin nga grudge digiti sa nga ili gagayem kapsat hanyo rugrugyanen ti kasjay ngem panunuten tay met apo no datay kuma siak kuma mapanak maki-birthday ken ni Maki kano tay birthday mo Maki mabayag pay ay mabayag pay gayam dito birthday ni Maki wenno adda agawis kada kami ken ni Maki nga mapan Maki birthday mapanggam jay waig ken ni Maki okay imbitado kami yan talagang impamimit amin nga kapipintasan ni arwaten kapipintasan na sapatos t-shirt pantalon pagel ka pa dito na di ba Maki ayon pagkaandong ka na gagayim kayong kabsat tinakaawisam ni Jai mapangka makiragragsak hanggat di nga dito mapangka mga ramid tiriribok anakit nga minti pangipursigyan nyo tat sanggol ket inom ti obrayo party gagayim kay kabsat ti sanggol awan de ti inom ti maysa ken maysa tapno awan ti mapikon no adda sports ka kasjay kasi adda digiti kasi fiesta adda digiti bunong braso kung kunada ti Tagalog sanggol asjay ngem klaro ti panunot hanga deti adda ka kadeti second identity kasano nga rumwar ti second identity ti maysa tao no nakainom adda digiti nakainom nga napungtot adda digiti nakainom nga agsapsapol ti kariri na adda digiti nakainom nga dami nen gagayem kabsat di second identity ko nada nga roda po suno mapantay ije apo pagariente ti disiplina no naimbitaran tayo inimbitaran da ka tapno ka makipagragragsak haangket di nga inimbitaran da ka tapno di ragragsak ket pagbalinem nga trahedya anati anang rupeti dayaw mo ken ninang imbitar ken ka ket pinagbalin mo na po nga nadara nga pasamak DJ pakasar pabunyag wenno pa birthday or even pamumpon no daduma gapo iti DJ nga aramid so nga DJ apo tilaglagi tayo imula tayo ti panunot tayo nga naimbitaran tayo nga mapan makipagragragsak sa angket di nga naimbitaran tapno mapan mangriribok wenno mangirugi iti anyaman nya saan nya nasaya na pagtengken pasamak kadagiti kakasjay nga okasyon. Okay, awanin na po tinabati pa yung oras iti dito nga bigat malim iti programa tayo damdamag ni Berto dito po ti pagayam nyo Robert Berto de la Cruz kinadwak iti technical control ni Maki Paulino Agustin ibatimin tinatalinay nga malim ti Biyernes te amin na sapada agyaman kam tingkay panagdingeg ken panagbuya Damdamag ni Berto programa pakidanunan di pas kasama kinibugod tayo alumar idintero paginian ken unay di balasyo tao Damdamag ni Berto pakaidasaran diri damag winupas masamak diri sumbat diri agtuturay kadiri issues ken kalikagong diri umili Damdamag ni Berto awisan na ka tapno makipartisipar agtimek tayo kakailan
tapno amuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Tumulong para iti pa nakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo, babayan ti ENR Online, ken ti Philippine Red Cross. Wait. Nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted detoy iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ano digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalun ta haan nagpapada ti bagi tayo ngamno agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti condition ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Kakailan, at iti pamalagip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan dagiti taraken tayo, iti daytoy apanagtutudo. Yes, kadagitay at taraket iti gar-arab iti ruot kasla iti bakan luang kalding ken karnero po dagitoy ket masapol nga ikan tayo iti agapulang kada iti kumadanong nga ipainom tayo ket hang agapu kadagitay stagnant waters tadije pagpupunipunan dagitay itlog ti igges no Juan ket no umuna makita mi nakutong pero pandangan nga managinom dito taraken at takimet nabasa di kipot na papurgami nga dagos no haday di apo. So nga ken dito pinagtutudo na dakalamanag nasalsud mo dito Robert Yes, Doc. dito pinagtutudo na lalo dito bigla-biglaan na kadado titudo bakit no aduman nakaparnget dahil taigit ti karayanen mga no aglayos ket ma-overflow na karayan madida makarukat ta nakagalot da why not igalot yung laing nga di asideg di balbala yung mga ramig kay temporaryo ang paglinungan da. Tinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Kablawan da kayo papagayam, iti nagasat nga malem iti Biyernesyo, 11 mabilang iti bulan ti Nobyembre 2022. Idanon ti ENR Online, ti sabali man na parang ti programa tayo Tinapalabas.
Dadi di bagayam yun ni Robert De La Cruz, kadwate ti technical control ni Maki Paulino Agustin. Tapnoy danon mi deti may kadwan niya pan nakaibasa, ti surat niya nakaipalaunan, ti pakasaritan ti biyag kinayat ni Paul. Ngam kasangwanan niya tayo rugyan, when ituloy ti pan nakaibasa, dito nga surat, pagyamanan tayo ti sumaganad. TMT Construction Company nga masarakan ti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Babaeng kani Honorable Telvin Tapawan. Thank you very much kini Ma'am Erlinda Ferminhu di Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Kastapay kini Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Ono Predurupan manipo iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan manipo iti St. Camillus de Lelis General Hospital nga masarakan iti number 121 Z Flores Street, Tilawag City. Agyaman tayo pa itipugad Lawin North Courier Service. Babayan ti pa ng imaton ni Engineer Neil Jose kan masarakan ti Balintawak Street, Lawag City. Diriketyo nga ipatuloda po karili kakabagyan. Wenno kapamilyayo nga DJ Manila, Ciudad ti Baguio, Cagayan ken Isabela. Masindadaan ti Pugad Lawin North Courier Service nga mapanyo pang ipawitan karikita nga banag. Agyaman tayo pa kada Mr. Joe Agtarap ken ni Mrs. Millie Espirito Agtarap. Manipoda po iti Iva Beach, Hawaii. Thank you very much kay ni Mr. Henry Afaga iti Pennsylvania, Estados Unidos. Ken pagyamanan tayo ni Mrs. Lydia Raquel ken ni Gigi Raquel Turner manipo iti Maui, Hawaii. Daytoyen tinurore digiti agisem kariti daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipo iti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipud tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na yung kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipud kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka rin balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti Barangay 50 Butong, diti Syudad Tilawag. Asirig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns sa babae kastamit ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Madi ag-play up pa online. Ag-commercial ka pa ba? Dito eh.
Blue House Prexunto Beach Resort na dalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House Prexunto iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dito malipatan na pagtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo ti Blue House Prexunto Beach Resort. Masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexunto Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ti Blue House Prexunto Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexunto Beach Resort. Nakapsot? Hindi man din. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok, ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo, ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly, at siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Rigito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi nga paragtutudo, agra iramanen ti sakita dingge. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, maniwo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. Mabisita. Ang importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti na kapsutin naturalesa na diabetic, hypertensive, alnat tayo. Tadi tayo may iwasan talaga. Awara na niyo, may lamok kaya pagdalatad ta. So importante kung nata yun, prevention Sir Robert. And importante pa, pabigsahin tayo, naturalesa tayo, no? 90% met kaya di nga saksakit, Sir Robert. Agda po yan, nagkiti ko na tayo nga letter 3